在温州酒店吗？就是今天爬了蛮精彩的山脊，然后夜骑，稍微有点落后，可以简单的说一下发生什么事情。第二局我觉得就是我们的战术调整了慢了一些，然后我们还是想用第一局的战术去执行这样的场面，但是可能第二局因为有风向的原因，所以我们可能打不出来就是第一局想要的效果。Untuk set kedua strateginya mereka itu agak melambat ya, karena mereka ingin meneruskan strategi yang di set pertama, tapi ternyata karena faktor angin itu sih jadi tidak berhasil di set kedua gitu. Dari mereka seberapa penting sih juara di Indonesia Open ini? Sebelumnya kan pernah juga di Silat Open ya, atau Olimpiade nanti gimana? Oke, okay. 可以赚更多的钱，其实就是第一次18年到现在我们第一次站上这个领奖台，我觉得就我们俩就很高兴了。对，这是第一步，然后能走到这一步，我觉得特别开心。明天就是放开打嘛，不管对手是谁，其实都一样的。OK， mereka kan di sini dari 2018 yang akhirnya juara sampai sekarang, jadi besok hasilnya bagaimana itu tidak masalah bagi mereka. Terus tadi dia juga bercanda di sini tuh karena price-nya paling tinggi gitu ya. Jadi ini candaan aja sih. Candaan. Mbak, tadi kan sempat panggil medik itu kenapa? Kenapa? Tadi sempat panggil medik itu kenapa? Oh, kan saya sawi itu jangan nih ke ada sedikit cedera tapi untuk aja karena tangan kanan gitu. Mbak, untuk Olimpiade kan tahun di edisi sebelumnya dia kan aku ya. Sekarang gimana mau kita sebelum tahun Olimpiade? Sebelumnya dia kan aku. Pasti ingin dapat medali emas, jadi mereka juga tentu pasti ingin mengambil medali emasnya dan akan berusaha sebisa mungkin gitu.